Honorable Ken Msonda, Deputy Director of Research and Training mu DPP ndabweranso. Koma DPP zochitika mu DPP ya anthu apanopo ndasimikiza mtima afika poti chipani chakufuna kuchimaliza. Chipani chikupeji house achimalizadi. Ndipo watuloza ifeyo a DPP ameneyo mulungu achite naye waloza DPP ni mpwake wa satana. Ma mistake ma blunder every day. Lero apangaso blunder ina kwapangidwa replacements kuchigawo chakumwera ya regional secretary. Malinga ndi kayendesedwe kandale mwini chigawo malinga ndi constitution ya DPP ndi vice president wa chigawo mothandizana ndi regional governor amene ndi amene amayendesa chipani pa region. Regional committee yonse imakhala pansi pa regional governor amene ali pansi pa vice president. Ndi chifukwa cha mpungwepungwe umene uli ku chigawo chakumwera kuchosedwa kwa honorable Nchacha chifukwa cha kusavomereza kuti a Professor Arthur Pino Mutharika ayimenso. Iwo amene amazitcha eni chipani anakhala pasi ndi kumchosa Nchacha ndikuyika ku regional governor wawo kuti azintuma zochita. Honorable Nchacha anapita ku court ndikukatenga injunction anabwezeresedwa pa mpando wawo ngati regional governor. Ndipo DPP ndi chipani chimene sichimamvera malamulo aku court, chimaderera zigamulo za ku court. Mkona 2020 tinachokaso mboma chifukwa chonyoza makoti kuderera makoti panosa kubwereza zomwezo zimene apanga. Amuchosa regional secretary Eraton Thawani chifukwa Eraton Thawani amagwira ntchito ndi Nchacha ngati regional secretary, bwana wake ndi regional governor Nchacha. Ndipo Nchacha abwererapo pa mpando wawo iwo amene akufuna kumaliza chipani ichi sakumva bwino. Nde amuchosa Eraton Thawani ndi kumpanga replace nda Victor Misowa MP kuti ndi amene ali a regional secretary. Kupusisidwa ndi kupusisana akupanga apa amuyika dala Msowa to fight Nchacha, to finish Nchacha. In other words, the party leadership is disregarding court order yokuti Nchacha mbwezera ndamuyikira dala Msowa. Cholinga Msowa naye alinka ndalama kake, Nchacha alindika ndalama kake, unlike Eraton Thawani amene akafuna kupanga zinthu amadali a regional governor Nchacha. Ndi apa ayikano ma heavyweight awiri akusemu region kuti athane. Msowa azipanga zinthu osafusa Nchacha. In other words, amuyika Msowa ngati regional governor to replace Nchacha, which is disregarding court order. Chilichonse panopo Msowa azipanga azintuma yo nkhani ya ku region azintuma Msowa kuti azipanga. Kumene kuli kuphwanya malamulo a chipani, kumene kuli kubweresanso mpungwepungwe ku region imene pakali panopo kwasokonekera kale chifukwa cha kusemphana ma candidate. Ndikubwera kwa Msowa in politics, if you want to finish somebody timanena kuti umamuyikira another flag, umamuyikira wina wamphamvu kuti athane. Ena femundali we have been in frontline politics for 30 years, 30 good years. I know how politics works. Ndikuziwa ndali zikuchitika mu DPP. Ndiye ku Southern Region panopo ndiye kuti afuna kuchiwonongera chipani ku Southern Region afuna athane ndi Nchacha ndi onse amene amamusatira Nchacha athane naye pomuyikira another flag, another pair. Wokuti mphamvu ndi Nchacha ndizofanana in terms of ndalama, in terms of maturity in politics ndofanana. Ndi amuyika dala ameneyo Victor Misowa achimune anga okondedwa olemekezeka amene kwa ine nimatenga ngati mphanga iwo samantenga ngati achimwene, munthu wabwino mtima, munthu wozipereka, munthu wozilimbikira, ali ndi zache. Ndamutenga dala to finish Nchacha. Nkhondo ilipo. Koma chimene chikundimvetsa chisoni kumene kundi kuphwanya malamulo a chipani.
cha DPP ndikusokoneza ine pano tuzikuchitikazi ndafika po zindikira kuti chipani chidi anthu achimaliza ziganizo zikuchitika ku page ya usiku bwana wangu tipe anthu pasipo afuna kuchimaliza chipani. In other ways ndibwereze Honorable Victor Msowa chimene anga panopo ndekuti ndi regional governor wa Southern Region ndamene aziyendesa zonse za chipani chifukwa Msowa sangatenge directive from Mchacha nkona amchosa Eraton Tawani amene nthawi zambiri kuti agwire ntchito yake ngati regional governor regional secretary amalalira ma decision kapena zochitika zimene yanga auze anchacha. Nkhondo ilipo zachitika napa ngaposo Honorable Kondwa Nankumu ntamene nachosa ichi ntamene Honorable Kondwa Nankumu anachosa anawekiraso wina kuti aziyendesa region. You put a parallel structure. What is happening now, they are creating what we call parallel structures in politics. So whenever you're creating a parallel structure in politics, just know kuti that party, that area, that region chipani mkuchigawa ndipo chipani chikuta. What the DPP has done now, I don't know which person in DPP is making these appointments. I'm not surprised. This is Mpepo, Chipungu and Namalomba. Achita create parallel structure ya region to finish Mchacha and also Musatira. In other ways, disregarding court injunction. Ndikudabwe na balanga kuti kodi mdiviti ndi maloya enieni kapena basi nzomwezi za ku Jerusalem University. Tili ndi maloya enieni kuti bibi kunditu could they can be making these political legal blunders left, right and center. I doubt. It is one. Kondo ilipo mwachigawa chipani ku Southern Region. Next thing zodi mugawa region iti. Mwina sopa target yanu so ikhala Central Region. Na onso akampala amemufuna mwakazike pasi. Mwikapo wina amene regional secretary. Mwina sompita so kumpoto. Mukaika ko regional secretary. Mwina sompita so ku chigawo cha kumvuma. Mwikapo regional secretary mukatero ndo kuti mwayimaliza. Mukatero ndo APM mwamuchosera ule mwake wonse. Mukatero ndo kuti basi this party is finished. Lord have mercy. DPP. Ay.